Акоронавирустә ҿкы адунеи иалаҵәо иалагеижьҭеи аԥсҭазаараҿы зҽызыԥсахыз рацәахеит. Иаагозар, аҵара апроцесс еиҿкаара знапы иану рҿаԥхьа иқәгылеит даҽа дҵақәак. Арҵараҿы лассы-лассы ахархәара роуа иалагеит атехнологиа ҿыцқәа. Лымкаала уи атәы иазааҭгылеит онлайн-конференциа алахәылацәа. Ҿырԥшыгас иааҳгап иаарту, зымҽхак ҭбаау онлайн-курсқәа. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо миллионк иреиҳауп ауааԥсыра зхы иазырхәо убарҭ рҩыза акурсқәа. Иҵегь иаҳнарбоит, иаҳҳәап, иахьатәи ҳконференциагьы Zoom аплатформа ала. Убри аҩыза алшара ҳамоуп ҳаицәажәарц. Ҿырԥшыгас иҵегь иаазгоит Урыстәыла иҭрыжьыз аплатформа «Моё просвещение». Уажә ааигәа иаҳзаарышьҭып Урыстәылантәи ашәҟәы. Ҳара ҳҭахызар, иаҳарҭоит убри аҩыза азин, дара рсистема ҳхы иаҳархәарц. Убас ажәа акарантин аамҭазы аелектронтә библиотека ҳзаадыртуеит, убрахь ҳҭаларц, ашәҟәқәа ҭаҳгарц ҳара иаҳҭаху. Насгьы ажәа ааигәа иаҳзаҟарҵеит аплатформа ЮНИСЕФ, иахьӡуп Moodle, уигьы ҳазыԥшуп, иалаҳгалар ҳҭахуп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы аҵара асистема онлайн аформат шьаҭас аҭара дшақәшаҳаҭым, аха ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы уи цхыраагӡак аҳасабала ахархәара шхымԥадатәиу. 11-тәи ашәышықәса ҳҭагылоуп, убри аамҭазы уҵаратә процесс аанукылар азин умаӡам, ԥхьаҟа уцар уҭахызар. Убри азы ҳашкол аҿы, ҳуниверситет аҿы, ҳхәыҷбаҳчаҿы исҭахуп убри аҩыза аҟазшьа роурц, есымша аҵара рҵаларц рҭаххарц, агәаҳәара роурц. Аҳәара ҟасҵоит иахьа сыбжьы заҳауа, абарҭ азҵаарақәа шәазхәыцырц, нас шәа шәгәаанагара саҳар сҭахын. Иарбану зегь иреиҳау ахықәкы ҳара иҳамоу иахьатәи аамҭазы? Дазусҭада иахьа иаҳааӡо? Иарбан баҩхатәроу иааҳарԥшу иахьа ҳарҵаҩцәа рҿы? Ҳара ҳхаҭа иааҳарԥшуома ҳҵаратә процесс аҿы? Ҳхы аус адаҳулома? Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи, иара убас Урыстәылатәи аҵарааӡаратә процесс знапы алаку аспециалистцәа ҳаамҭазы актуалра змоу ажәахәқәа ҟарҵеит. В практике подтвердят, да, вот этот тезис, что ребёнок мало мотивирован на учёбу. Не потому, что ему неинтересно, не потому, что вы даёте какой-то материал очень сложный, да. Не в этом дело. Если раньше мы учились, и мы точно понимали, что мы пришли в школу для получения знаний, и не ставили под сомнение те знания, которые нам давал учитель, то сейчас это становится вот такой очень важной проблемой, да, то есть ребёнок ищет знания где-то на стороне. Онлайн-конференциа мҩаԥысуан аплатформа Zoom ахархәарала. Агәаҳәара змаз зегьы ирыман алшара аимадара иацклаԥшларц, ҳтәыла аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра иатәу YouTube аканал аҿы ишиашоу ицо аефир ала. Ас еиԥш иҟоу анаука-практикатә онлайн-конференциақәа иаԥырҵоит алшара Аԥсны аҵара асистемазы хәарҭара злоу азнеишьақәа ралкаареи урҭ аԥхьаҟа апрактикаҿы рхархәареи рзы ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Абри аҩыза аконференциақәа хымԥадатәиуп иахьатәи ҳҭагылазаашьаҿы. Избанзар, араҵәҟьа даара ихатәрақәоу аҵарауаа, апедагогикатә наукақәа ркандидатцәа, иара убас аҵарадырра знапы алаку Урыстәылатәи аусуцәа, аҵарауаа алахәуп, урҭ ҳарҿыԥшны иҳарҳәо ҳадаҳгала, ҳара иҳахәаша ҳадаҳгалап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Избанзар, иахьатәи ҳҭагылазаашьа даҽакала иҳазырҽеиӡом. Адунеи зегь аҿы иҟоу ҳҽақәыршәаны убас ҳхы мҩаԥаҳгалароуп ҳаргьы. Иара убас аԥсуа бызшәа амш азгәаҭара инамаданы онлайн-конференциа ахыркәшамҭаз имҩаԥган адиктант. Уи агәаҳәара змаз зегьы рҽаладырхәырц рылшон. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа згаз аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи ранашьан. Жәларбжьаратәи онлайн-конференциа аусура мҩаԥыслоит жьҭаара 28 инаркны 30-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.